Украине чугӀоьртичхьана Къилбан, Къилбаседа Кавказан регионашкарчу мехкашка тоннашкахь хӀуманаш кхийтина эскархоша, талорхоша. Ерриг а санна хӀуманаш дӀакхийтина Оьрсийчоьнан тӀеман министраллин дакъоша куб тоьхначу меттигашкара. Медиазоно гӀирсо бинчу Кавказ.Реалино теллинчу хаамашкахь ду яздина. Йолчу информацица, Украинаца долчу дозанера Къилбаседа Кавказерчу республикашна юкъахь почтехула уггар дукха хӀуманаш хьежийначарлахь лидер ю Дагестан. Чиллан беттан 24-гӀачуьра стигалкъекъа беттан 21-гӀачу дийне кхаччалц цига хьажийна 1200 кила сов мохь. Оцу хенан чохь Украинерчу дозане Нохчийчу кхаьчна 856 кила хӀуманаш. ЯхьийтинаршӀа билггал хӀун ю хаа аьтто бац. Оьрсийчоьнан къилбера уггар дукха хетарехь Украинера лаьчна хӀуманаш кхаьчна Краснодаре, 1 тонн ах тонна герга. Цунна тӀаьхьа йогӀуш ю Ростов-на-Дону гӀала. Оьрсийчоьно тӀом болийчхьана цига хьажийна 1200 сов кила стенгара биллина ца хуу маьхьаш. Кхин а 1 тонна сов хӀуманаш кхачийна Украинан дозанара Ставрополан махкарчу гӀаланашка. Медиазоно бинчу талламо гайтарехь, тӀом боьдучу кхаа баттахь Украинан дозанашкара СД курьеран компанин дакъошкара Оьрсийчуьра гӀаланашка дӀахьажийна мел лахара 58 тонна рицкъ. Цуьнах 3 тонна сов дӀакхаьчна пачхьалкхан къилберчу, Къилбаседа Кавказерчу гӀаланашка. ХӀара терахьаш зорбане даьхначул тӀаьхьа Украинан Ӏедало дӀахьедира, Киеван кӀоштарчу Ирпень гӀаларчу петарчуьра хӀуманаш лаьчийначул тӀаьхьа цу чохь шен сурт дитина Ростован кӀоштара эскархо вовза аьтто хилла шайн аьлла. ЧӀагӀдарехь, иза хилла 26 шо долу Третьяков Никита. Цул тӀаьхьа Оьрсийчохь дӀакъевлинчу бакъоларъяран Мемориал центран хиллачу белхахошна юкъара жигархойн тобано тӀечӀагӀбира, кадыровхой хила тарло Украинехь къоланаш дечарна юкъахь аьлла хаам. ЧӀагӀдарехь, царех цхьаммо зударшкара схьайогӀуш хилла дашо хӀуманаш, ткъа шайгара оцу тӀехула бехк баьккхинчу шайн бӀенакъостана герз тоьхнера. Цул совнах оханан бутт бовш къаьстира украинхойн Мелитополера Нохчийчу 1 миллион ах миллион еврошкахь мах болу юьртабахаман техника дӀайигнийла. GPS-маякашхула аьтто белира машенашна тӀехь терго латто. Церан цхьа дакъа Соьлжа-ГӀалина гена йоцчу Закан-Юьртахь хааелира. Цигара ву Нохчийчоьнан премьер-министр, хьалхо Кадыров Ахьмадан цӀарахчу фондан директор хилла цуьнан ваша.